Menawa keterangane ana ing kitab Al-Hikam sing dikarang dening Syekh Ibnu Athaillah, piye mungguhe manungsa iku bisa makrifat Allah. Dijelaske nang ngene kitab kuwi, la nihayata lima dammaka in arja'aka ilaika wala tafruhu mada tihuka in adharo judahu alaika. Keterangane ngene, jelase dulur-dulur harus paham kabeh permasalahane wong makrifat nang Allah iku mau enggak harus hanya sekedar kenal utawa tahu utawa ngaweruhi asma. Ya. Kaya sing tertera sing kasebut kongkon nyebut bismillahirrahmanirrahim. Yang diarteni lan dimaknai secara jalur syariat kelawan nyebuto asmane Allah. Bismi Rabb. Jadi Rabb Tuhan kita adalah Allah. Jadi dadine supaya awake dhewe nyebut asmane Allah cuma hanya kita tahu nama. Ini harus awake dhewe nglanjutne ningkate perkara imane awake dhewe ya. Jadi imane awake dhewe enggak hanya sekedar mandek nang ngene jeroning asma. Tapi ya kudu sampai mlaku meneh ngerteni kelawan sifat wajib Allah. Terus sampai makrifat dzatullah. Wis ngerteni ning kono baru iku wujud ning kene af'alullah. Mane awake dhewe belajar sing kaya ngene iki mang aja prei, aja rumangsa iso, aja wis aku belajar ini mandek wis tak belajar cukup. Iki malah enggak apik. Yang baik awake dhewe tetep thalabe ilmi iki mang ayo diterusno. Lawan sak temenane apa sing di sampeno nang ngene kitab Al-Hikam karangan Syekh Ibnu Athaillah iku mau cara diartekno gampange ae ngene lho supaya sampean padha paham kabeh ya. Yen wong kang usaha, nah iki ya anggayo makrifat marang Allah iku dibalekake usahane dening Allah marang awake. Jadi jelase umpama awake dhewe iki mang kepingin wusul dhateng Gusti Allah, musyahadah nang ngarsane Gusti Allah, iku usahane awake dhewe iki dibalekne nang awake dhewe. Ane iki kudu perlu dipahamno sesuai ana ngene dawuh Quran kan enek sing wis dituangake atau ditercantumake wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Dan dia Allah itu pencipta. Apa yang kita lakukan, apa yang kita perbuat secara af'al, ini menjadi amaliyah kita. Ya, ini sesuai dalil Qur'annya. Nah,
dibalekne nang awake dhewe. Dadi apa yang menjadi usaha kita mujahadu atau kita secara sungguh-sungguh untuk mencapai kepada tingkat makrifat, ya ini harus kita mengetahui sampai dengan tataran yang pas-pasnya ini harus jelas ya ditata syariate. Ya, ini perlu terus belajar di hakikati. Nah, setelah di hakikati baru kita bisa mencapai kepada makrifatnya. Dan kesemuanya tiga konsep ini dirangkum di toriko jalannya. Bagaimana ya? Yang perlu kan gini tau lho. Harusnya makanya maksud iku mau tegese wong iku tansa nuruti nafsune lan ngendelake akali. Iki enggak kurang baik, walaupun nilai yang tertinggi di dalam makhluk Allah adalah seperti manusia itu karena ada akalnya, tapi utawa meneh perkara ilmune, ya, utawa perkara kedudukane, ya, utawa ibadahe. Dari konsep-konsep iki miturut di dalam keterangannya dalam kajian iki lho ya, sing apa diterterakan oleh Syekh Ibnu Athaillah, lan Allah Ta'ala ora kersa ya paring pitulung amal-amale wong iku. Dadi amal-amale wong iku mang sing wong sing usahane tansah nuruti kelawan nafsune utawa kelawan akale utawa ilmune utawa nduduno kedudukane utawa perkara akeh ibadahe, ya iki kabeh Allah gak bakal maringi pitulung rupa amal-amale wong iku, tentu bakal dipaidu kang ora entek-entek. Maksudnya bakal dipaidu wong-wong sing amali kumang ora ikhlas lah. Contoh nang ngene dalile kan wis jelas wa ma umiru illa liya'budu. Yen lamun sira iki aku perintah, ingsun perintah iku kelawan ibadah marang ingsun mek krana ikhlas. Di kesemuanya apa yang kita miliki, semuanya apa yang kita istilahnya mengerti bisa, ini pada hakikatnya kita tak bisa apa-apa dan tak punya apa-apa. Ya ini harus kajian secara ini jalurnya jalur lebih mendalam. Memang tidak salah kalau secara kita melaksanakan dengan adanya a'malu bil niat itu seperti kita melakukan ibadah kerja ataupun ibadah di dalam kekeluargaan atau di dalam ibadah secara ritual. Ini enggak salah dengan hukum-hukum secara jasmania, tapi dari jalur rohaniah. Nah, ini ya, ini harus kita memahamkan segala apapun. Kalau awake dhewe ndelok ayat sing mau wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, kaya-kaya awake dhewe gak iso apa-apa. Hanya sebagai majas. Ya, apa yang menjadi kodrat dan irodat Allah. Nah, maka dari itulah segala apapun kok dadi gak enteke amale ora ana kang dianggep apik dening Gusti Allah krana awake dhewe sik nuruti hawa nafsu dan akal kita. Ya. Sik nuruti hawa nafsu karo akal kita, akhirnya awake dhewe hati kita, rasa kita ndak sambung.
siapapun orangnya, kalau kita coba berpikir ya walaupun bertafakur ya, tapi yang berpikir ini mengikuti dorongan hawa nafsu, pasti ini jadinya kurang baik. Tidakkah kita diilhami dua perkara ya, fujuroha wa taqwaha. Ini kan jelas toh di Al-Quran semua. Kalau kita tahu kok, kita dilengkapi dengan panca indera yang ada ini, kalau kita melihat suatu hal, ada yang baik dan ada yang buruk, ada siang ada malam, nah, pasti di sini akan mengetahui dan paham bahwa kita ini hidup ini pilihan. Yang pilihan kita ini kalau kita mengikuti secara jalurnya, secara jalur baik secara dohiriah, apa yang dicontohkan oleh Rasulullah dari jalur syariatnya, jasmania, atur-aturannya, tapi kita harus perpadukan dengan jalur rohanianya. Makanya Rasulullah menyampaikan fattabi'uni, ikutlah akan aku secara lahir dan batin. Nah, kalau engkau sampean kabeh mengikuti Rasulullah dengan cara lahir dan batin, berarti kita harus mengetahui bagaimana cara kita untuk mengikutinya. Perjalanan Rasulullah ya belajarlah. Makanya Rasulullah diingati dengan dititipi oleh Allah satu dalam sifat sidik ya. Nah, ini contoh sidik kejujuran. Itu adalah menunjukkan hati kita. Ya, di dalam diri kita udah ada sebenarnya, kalau Anda panjenengan sedaya dipaham. Ya, kalau ini belajarnya harus belajar dikrun kasiron dulu. Ada dikir bilisan, ada dikir kafi, ada dikir siri, ada dikir siri bisiri, ada dikir sirul asro. Ini belajar lagi agar kita lebih paham dan mengetahui bagaimana caranya. Ya kita cari mursyid-mursyid kita yang mengajarkan ilmu-ilmu atau pengetahuan atau sistem di dalam jalur rohaniyah. Insya Allah kalau di situ kita akan bisa berbincang-bincang, kita bisa bertabayun, dan kita bisa ngaji bareng. Ini insya Allah kita akan menemukan bagaimana cara kita bisa bermakrifat kepada Allah sesuai dengan dalil ya, kembali karena dengan adanya man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu ya. Mudah-mudahanlah pertemuan ini hanya sekedar untuk kula panjenengan bisa menambah di dalam segala pengetahuan ilmu-ilmu Allah, agar kita bisa mencapai, bisa kembali turja'un kepada Allah dengan membawa dengan bekal-bekal yang sangat menjadi ridho Allah. Kata Allah bagaimana di dalam Al-Quran jelas dikatakan wa anibuduni hadza alayya siratul mustaqim. Bila engkau ikuti akan ini adalah jalan atau petunjuk yang lurus bagi kamu bila engkau berpikir. Inilah makanya kita mengikuti wa atiullah wa atiur rasul, insya Allah kita secara lahir dan batin akan menemukan jenjang-jenjang yang penuh kenikmatan dan kebahagiaan. Di mana? Ya dunia dan akhirat. Dunia di dalam secara alam yang nyata ini, dan juga diri kita sebenarnya alam yang secara gaib. Matur nuwun, mugi-mugi saged sinambungan malih ing dinten benjang nggih. Ini hanya sekedar sedikit untuk tambah wawasan mawon. Matur nuwun atas rawuhipun sedaya, mugi-mugi saged nambahi kebarokahan dumateng kita sedaya dan keluarga kita sedaya. Mugi-mugi Allah selalu menitipkan ilmu-ilmunya kepada kita, akhirnya kita menjadi hamba-hamba Allah yang mana dengan sesuai dengan harapan Allah kita hanya mengabdikan diri kepada yang tunggal, yaitu Allahu Somad. Katakanlah qul huwallahu ahad. Nggih, matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.